Mayap a yabak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, Ipanalangin mu kami. San Agustin, Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mu kami. Kambe da ring kekatang pansariling kayaduanan para kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mr. and Mrs. Angelita David, para king birthday nang Monsignor Edgardo Pangan, wedding anniversary da di Gideon and Magnolia Imperial, healing, Lucrecia and Janet Serrano, ordained anniversary da di Father Marvin Sinlao, Father Clark Christopher De Leon, alang anggang kapaynawan para karing kaladua da ri Domingo Senior, Jose, Byron, Erlinda, Domingo Junior, Monsignor Felicito, Raul, Alher, Ezekiel, Junjun, Virginia, Pio, Miguel, para king special intention nang Joe and Rose Tolentino and family. Sabi ko na yun na ba? Dapat kasi, Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Balayan at talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan, meyaus king mie pamipatutu, meyaus king mie pamanaral. O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu papamungan. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Piesta da pu ring kapatad tang Bosconians king aldo ini, uling piesta na ning karelang pekapundador, i San Juan Bosco, i Don Bosco, or Saint John Bosco, metung a pari. Nya bang abe-abe tang matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ngeni ding anumang kasalan a gawa tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ikang memili king pakamalan mung Juan Bosco, ban maging ibpa at talaturu ring e mabilang a kayanakan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tikyan a bakas San Juan, king pamanyuyu na king ketawan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kinasi kang Juan Bosco, ban maging deboto ning Indung Mariang talasaup ding Kristiano. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me i Juan Bosco ban maging metung a talaturu at ibpa karing kayanakan. Kapnan mu ke king lugud a kawangis ning kaya, a ibie mi sanang lubus ing kekaming sarili king kasuyuan keka at king kaligtasan ning tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ing metung a magdalang balita dinatang ya kang David, ngana, ding sablang tau ning Israel lubus nong mebaldug a lub kang Absalom. Inya nganang David karing sabla nang opisyal a kayabe na karin Jerusalem, Tara, tumakas tamu, tiplad tamu nung ali ala tang ligtas kang Absalom. Mamirapal kong mako, magkang abante na kata pa, at sumbatan, at gisanan no pang pamaten, king pataram ding tau, keti king syudad. I David kanita tiniplad neng minukyat king bunduk ding Olibo, kabang dalan manangis ya, makatibukbuk ya at makatapak ya mu. At ding sablang taung minabe keya, pakatibukbuk la naman at kabang paukyat la, manangis la. Inyang malapit ne Bahurim i David, linwal ya ing metung a taung menibatan karing kamag-anak nang Aring Saul. Ing lagyu na Simei, anak ning Gera, at anti man nung kalwal na, pituki-tuki na lang pamanyumpa na at ing pamamukul nang batu kang David at karing sablang opisyal nang Aring David. Bista man alus ing kabilugan a ukbu at ding sablang matapang a sundalus, mingatba la, pangatalatag mamantabe king ari. King pamanyumpa nang Simei anti keni, ing sasabian na, "Hoy, sukab a berdugo, mabating ka. Mabating ka keti, keka na iparsala ning Ginu ing sablang dayang misalwak king lahi nang Saul. Asikaman mu kayupayan, at ngeni birian nang milipat kang Absalom, anak mu, ing kayupayan a kekang simsam. Yan pin ing bage keka, pablasang metung kang berdugo." I Abisai, anak nang Zeruai, nganang migsalita king ari, "Ing asung pagad a ini ya ing manuliksa king ginu ku? Pabustan yu ku at tabtaban ke batal ngeni murin." Dapot nganang mekibat ning ari, "Nanung pakialam ku at nanung pakialam yu, anak nang Zeruai? Paburen meng managkas, nung ing Ginu yeng makikaburian king palmuran i David, nanung matulid nang sumabi keya ning ninuman? Bakit makanyan ka panyaptan?" I David ngana pang sinabi kang Abisai ampo karing opisyal na, "O nung ing anak ku sarili nang sauli ning katawan ku, pagdiwata nang utasan ing bie ku ngening kaurasan, e kasi lalu na iting Benjaminita? Paburen yeng managku nang managku nung yan ing sinabi na keya ning Ginu. Mekad ing Ginu lunusan na ku murin king kamuran a dalanan ku at alilan nang mayap ing pagnaku na kanaku nyan ngeni." Uli nita i David at ding tau na, sinulung la king lakad da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. O Ginu, karakal da ring kakung kasalang, e la ditak ding kaku bisang lumaban. Kanaku karelang sasabian, ing Dios e ne saupan. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. Dapot ika, O Ginu, ing pekakalasag ku, ika ing bibie tagumpe kaku, babalik mu kaku ing sikanan lub. King Ginu maus kung masikan, at ya naman king bunduk nang banal, kanaku munye yang kapakibatan. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. Malyari na ku ngening magkera ban matudtud at kaybat migising ku, uling ing Ginu ya ing magbante kanaku. Laksa-laksa mang libu ring kasalang a kakung makapadurut, e ku la rin pitakutan. Mekeni Ginu, iligtas mu ku, O Dios ko. Mekeni Ginu, iligtas mu ku. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu, pigkatiwala ne kekami. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Miras la king kangatban ning dagat-dagatan king teritoryu ning Gerasa. Kakuldas nang Jesus king bangka, seganan ne ning metung a lalaking ibat sementeryu. Alipnan de ring marawak a espiritu ing lalaking iti, at karing lukib a pipangutkutan mete karin ya manuknangan. E re agapus malambat agyang karing tani kalapa. Maralas deng dirinan pango king bitis, at gagapus de gamat karing tanikala. Dapot pamatduran na la ring tanikala, at pamakyan na la ring pango. Alang taung makayagwanta kaya. Aldo at bengi kukulisak ya busal ding pantiun at karing bunduk, at panyugatan na karing batu ing kayang sarili. Marayu ya pa i Jesus, abatyawan na ne. Pupula yang linapit at siniklaud king arapan na. Kukulisak yang masikan, ngana, "Jesus, Anak ning Dios a kakatas-katasan, bakit pakialaman mu ku? Ipakisabi ku keka, e mu ku pasakitan, alang-alang king Dios." Sinabi na iti, uling inutus na nang Jesus kaya, "Espiritung marawak, lual ka king taung yan." Kitnan neng Jesus, "Nanu ka lagyu?" Mekibat ya, "Ing lagyu ku Batalyun, pablasang dakal kami." Maigpit nang pekisabi kang Jesus, ing e na la sana palakuan king lugal a ita. Ating dakal a babing manyibsiban dikut king libis ning bunduk. Migpakadunus la kang Jesus ding marawak a espiritu, ngara, "Papuntan mu kami karing babi, ba keng lungub karela." At tilutan nong Jesus, linwal la king tau ding marawak a espiritu, at linub la karing babi. Ding babi, ating sigurung 2,000 karakal, linusub lang milayi papunta king bangin, mengabaldug la ngan king dagat-dagatan at mengalumud la. Memulayi lang meko ring magbante karing babi at pemalita ra iti king balen at karing baryu. Inya minta la karin ding tau ban lawan da nung nanu pin ing milyari. Inyang miras la kang Jesus, ikit ding lalaking inalipnan ding e mabilang-bilang a demonyu. Makalukluk ya, makabaru ne't masalese pamisip. Mengatakutan la. Belita ra karela ring mekasaksi kaniti ing milyari king inalipnan ding demonyu at ing kerarasan da ring babi. Inya pekisabi rang mayap kang Jesus ing lakwan na no sana. Inyang sasake ne i Jesus king bangka, pekisabi ning inalipnan da ring demonyu ing tuki ne sana. Dapot e ne tilutan Jesus, nune sinabi na, "Muli na ka, at sabian mu karing kekang pamilya nung nu anti ing gewa na keka ning Ginu, at nung makananu yang melunus keka." Meko ing tau, at pemalita na Decapolis ing sablang depat nang Jesus kaya. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam king belita na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning. Magpo-focus pa rin po ako sa unang pagbasa. Ituloy lang natin ang ating pagninilay sa buhay ni Haring David. Dito po sa ating binasa ngayon, eh, patakas sila. Si David at ang mga ibang mga loyal pa sa kanya. Bakit? Kasi tinutukoy sila ng kanyang anak na si Absalom, na ngayoy yung ibang mga Israelita, eh, lumipat ng loyalty sa kanya. Na kaya patakas si David, kinukudeta siya ng kanya sariling anak, si Absalom. At magandang tignan, bakit nagkaganon? Bakit sarili niyang anak, eh, ngayon, eh, kinukudeta siya? At si David naman, eh, parang ayaw niyang makipagtagisan, kaya patakas siya. Paalis. Kasi ito nga ang nabalitaan niya na ang anak niya'y aagawan ng trono sa kanya. Kung titignan niyo po yung buhay ni David, though dinadakila natin siya, magulo ang buhay niya. Alam niyo po ba kung ilang mga asawa ni David? Walo ang asawang nakatalata sa Banal na Kasulatan. Pwera pa sa mga iba pang mga tinatawag na concubines. Ang nakatalang mga anak niya ay mga 20. Mga 20, pwera pa sa mga, kung nagkaroon pa siya ng mga anak sa ibang mga concubines. No, 19 na lalaki, isang babae. No, pwera pa dun sa namatay na sa infancy yung anak ni Bathsheba, di ba? Yung adulterous relationship niya, na namatay yung batang yon, no? At dito, si Absalom, parang pangatlo yatang anak niya, si Absalom. Dito, galit na galit itong anak niyang si Absalom kay David. Alam niyo kung bakit? Siguro dahil nung nagkarelasyon si Haring David kay Bathsheba, malalaki na 'to, pangatlong anak na 'to eh, si Absalom. May isip na, alam ng mga pangyayari. Yung panganay, itong yung Amnon, panganay yon sa mga anak ni David. Eh, nakita na siguro itong ginawa ng kanyang tatay. Itong panganay na 'to, si Amnon, nagkaroon ng pagnanasa sa kanyang half-sister. Half-sister na si Tamar. Si Tamar ay kapatid ni Absalom. Buong kapatid. No? Kasi parang si Tamar, eh, kapatid lang ni Amnon sa tatay. No? Kasi iba yung nanay ni Amnon. Eh, si Tamar at saka si Absalom, isang nanay, isang tatay. Si David ang nanay, ay sa tatay, tapos yung nanay nila. Ni-rape ba naman ni Amnon itong half-sister niya? Ni-rape. Anong naging reaksyon ni David? Waley. Galit si Absalom kung bakit hindi binagyan ng justice yung pagka-rape ng kanyang kapatid na babae na si Tamar. Galit na galit si Absalom. Nagalit dun sa half-brother niyang si Amnon. Anong ginawa? Pinatay ni Absalom si Amnon, ang half-brother niya. At ito nga, sa galit kay David, dahil sa ginawa niyang yan, ayan, kinukuha ang trono sa kanya. Ano, kaya makikita natin si David, though sa ating paniniwala, was a great man, pero nakikita natin maraming kapalpakan at hindi siya naging successful father sa marami niyang mga anak. Just imagine, siyempre, iba-ibang mga tiyan, no? Yung 20 anak niya, iba-iba yung tiyan, no? Though siguro, nung panahon na 'to, panahon ng mga hari, hinahayaan ng Diyos ang polygamous relationships, no? Maraming asawa at maraming concubines, no? Kaya dito po sa ating binasa ngayon, eto, merong isang tao, si Shimei, na minumura-mura si David habang patakas sila. Tumatakas sila laban kay Absalom na tumutugis sa kanila. Na itong lalaking ito, eh, binabato-bato si David at minumura. No. Kaya nagalit yung mga opisyal ni David, "Bakit hinayaan mong binabato ka ng taong yan? No. Gusto mo, lapain ko na yan," sabi ng isa. No. Pero ano bang sinasabi nitong tao tungkol kang David. Na sinasabi nitong taong ito, berdugo daw si David. Sumira sa kaharian ni Saul, no? Matakaw sa dugo, parang ganyan. Pero yan ay mga false accusation naman. Hindi naman ganun si David, no? Hindi naman niya ginulo ang kaharian ni Saul, kundi naging mabuting servant. No? Pero ganun pa man, hindi sinaktan ni David itong si Shimei, no? Para bagang kay David, eh, baka yan ang gusto ng Diyos sa akin, na ako'y murahin ng taong yan. Siguro para kay David, kung yung sarili ko ngang anak, minumura ako ngayon eh. Tinutugis ako, galit na galit. Hindi, lalo na itong ganito, baka may mas malalim na galit. Kaya dito pa rin, ako, nakikita mo, sa kabila ng mga pagkukulang ni Haring David, mga pagkakamali sa buhay, makikita mo, mabuti pa rin ang puso niya. Nandun pa rin ang kabutihan sa kalooban niya. Kaya hindi niya sinaktan itong si Shimei. Hindi binalik ang pagmumura ng pagmumura. Hindi binalik ang galit sa galit. At tinignan na lang ito bilang galing sa Diyos na baka mayroong mensahe ang Diyos sa kanya. At siguro sa atin, no, ako, tignan natin kung minsan, pag mayroon ding mga nagmumura sa atin, mayroon din galit na galit, kahit na mga false accusations, eh baka mayroon ding mensahe ang Diyos sa atin na hinahayaan niyan para sa isang plano niya, whatever. Kaya tulad ni Haring David, eh, pwede tayong manatiling may mabuting puso na hindi ibabalik ang pagmumura ng pagmumura. Na, sabi nga, yung mga ganong galit na galit at nagmumura, kahit hindi mo yan harapin, keng Kapampangan, balandra mu rin itang gagawan da. Babalik din sa kanila. Kaya hindi ka man kailangan sumagot o hindi ka man dapat makipagtagisan sa mga ganong may mga masasama ang tabas ng dila, ika nga, no? Hindi dapat sila bigyan ng puwang, ibig sabihin ng oras. They don't deserve your time. No? At parang ganun ang ginawa ni David. "This person does not deserve my time." Hayaan mo na lang. Ano, kaya ito yung ating pagnilayan, no? Kasi baka tayo rin, eh, mayroong mga ganyang mga taong we are being falsely accused of something. At minumura tayo. Like King David, though sinful we are, nawa'y magkaroon tayo ng composure, kalmante lang, and nawa'y tulad niya, eh, mapanatili natin ang kabutihan sa ating puso at kalooban. Amen. Ngayon ay ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na ginagabayan ng Panginoon sa kanyang mabubuting salita. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng komunidad Kristiyana a ating pamayaliwa, pamisunggalit, at pamisagsagan, alutas da sa iti kapamilatan ning mas tapat dang pamanarap king sala at upaya nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing dakal a kayanakan a mayap a lub a ausan nang Jesus, tukyan de sanang arapan ding malda at ipasyag de ing keyang mayap a balita king mitmung tetagan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing milyun-milyun a atyu king dalumdum ning pangadestiyero o gera, sakit at takut, Iyatad da sana karela ring taung mayap a pilubluban ing tula at sala nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ning gubyernu a ating maragul a upaya, ibie na sa karela ing inspirasyun misan metung karing sablang tau at bansa, king masampat a pamidamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu ing siwala ning kekang balayan, a miyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mu sa ring kekaming panalangin, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Reta pung makasadyang mag-offer, talakad tana pu. Malu kami ngang kabilyan, ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sa ngan tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan pipagalan, ding kekami ngang kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sa ngan katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang ning kekang balayan, bilang kapigaganakan karing kekang santo. Ing pamakirake mi kaniting misteryo, saupan na ke sanang mibie-bie king alimbawa ning lugud a babie mu kekami. Yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing ligaya ring santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirian mu keng atularan mi. King pamakisamak da karing banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng siganan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakas ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Felicito, at ding ala pang meyangu na bie, kambe na nang Alfredo Senior. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad tamu ngan pu, nya masya ta ngeni pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Umpisahan na natin. Umpisahan na natin. E ka tatakut. E ka, ano? E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu, aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Balu mu ing sablang gagawan ku, balu mu ing laman ning kakung pusu. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku. Mamantabe at maningat king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu, aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Sablang takut ku leku mu, o Ginu, nu ku man atyu ka, bantayran mu ku. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku. Mamantabe at maningat king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu, aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Siklaud tamu ngan pu. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabwatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapos-palad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang pulitika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang pulitika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming pulitikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting banal a pamangan saupan na ke sana ban makatuki king alimbawa ring kekang santo. Kapamilatan ning pamipakit mi karing kekeng bie king aslag ning katutuan at king lugud parang tau. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bukas po ay first Tuesday na. Kaya ang misa natin ay morning po. Okay. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. Miras na, o bininyagan, ing pamikawani ta ngan, bendisyun ning Dios lawit nuan, kekatayang babakalan. Amanu a pakamalan, amanung babie kasalan, busal ning karalumduman, ya ing kekang